Croeso wrth bobl ar y we o'r cychwyn wan, oes? Oes. Sori, chi sy'n gwylio ar y we, da chi'n wedi clywed dim byd, dwi wedi dweud hyd yn hyn. Da chi'n wedi colli dim byd, o'n i jyst yn croesawu chi ata ni, ac yn gweddio cawn ni fendith efo'n gilydd yn moli bore yma. Cyhoeddiadau fyny ar y sgrin, fydd na ddim cyfarfod gweddi i ni nos Fercher, achos bod na nifer i ffwrdd, ond da ni'n gobeithio ymuno hefo'r ddarpariaeth o'r gynhadledd ar y we. Dwi'n meddwl na cyfarfod gweddi a mawl sydd na nos Fercher. Felly dyna fyddwn ni yn ei wneud, ni fydd yma, chi fydd yn Aberystwyth wrth gwrs, gewch chi weld pobl, ac yn wneud y gweithgaredd yn fanno a pob bendith i Dafydd, a phawb ohonoch chi fydd lawr yn Aber wsos nesaf. Da ni'n mynd i gychwyn yn darllen darn o Salm 145 hefo'n gilydd, a mae'r geiriau i fyny ar y sgrin. Mwyn i ni gychwyn meddwl pwy ydy yr arglwydd yr ydyn ni'n dod i'w addoli hefo'n gilydd y bore yma. Yn yr adran fychan yma, da ni'n cael chydig bach o eiriau sydd yn disgrifio pwy ydy Duw. A mi fydd o'n helpu ni sylweddoli cyflawnder pwy di'r Duw da ni'n troi ato fo trwy'r arglwydd Iesu Grist. Felly dowch i ni ddarllen y geiriau ar y sgrin hefo'n gilydd. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd, araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Y mae'r arglwydd yn dda wrth bawb, ac y mae ei drigaredd tuag at ei holl waith. Y mae holl waith yn dyfoli arglwydd, a saint yn dyfendithio. Dywedant am ogoniant dy deyrnas, a sôn am dy nerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol ac ysblander gogoneddus dy deyrnas. Mae'r arglwydd yn llawn gras, llawn trigaredd. Mae'r arglwydd yn dda, ond eto mae o'n ogoneddus. Mae yna ysblander gogoneddus yn ei deyrnas o. A da ni am weld mwy o hynny trwy ffydd. Da ni am brofi gras a thrigaredd Duw yn Iesu Grist. Wrth i ni foli, wrth i ni wrando, wrth i ni ymateb i'r gair hefo'n gilydd. Ac yn hytrach na bod ni'n cael rhestr o bethau allwn ni ddeud am Dduw, bod yr hyn sy'n cael ei ddeud yn y salm yma yn dod yn reality yn ffydd ni, wrth i ni ddod at yr arglwydd a gofyn iddo fo ymwneud â ni trwy ysbryd glân. Felly dowch i ni weddio hefo'n gilydd. O dad trigarog, da ni am ganu dy glod di hefo'n gilydd y bore yma. Da ni am ddod ata ti yn yn pechod, yn yn dryswch, yn yn strygls, dod ata ti a deud arglwydd maddau ni, arglwydd helpa ni trwy rym dysbryd glân, i ni weld dy ysblander di, i ni weld rhyfeddod dy deyrnas di, i ni ddod i benlinio mewn ffydd o flaen Iesu Grist a deud diolch am fod yn waredwr cyflawn i ni. Lle mae gras a trigaredd i weld yn y modd mwyaf hyfryd. Da ni'n gofyn felly i ti'n bendithio ni, i ti arglwydd yn cynorthwyo ni, i allu rhoi yn hunain yn llwyr i ti. I ni beidio trio celu unrhyw beth o pwy yda ni rhagdda ti, ond yn hytrach bod ni'n gofyn i ti weithio'n rymus i wneud dy waith yno ni. Arglwydd, ti sy'n gwybod beth da ni angen y bore yma, ti sy'n gwybod beth da ni angen yr wythnos yma. Da ni eisiau rhoi yn hunain yn dy ddwylo di yn gofyn y byddi di yn dangos dy ddaioni i ni trwy Iesu Grist. Helpa ni felly, wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth a cyflwyno'n hunain i ti. Yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. A mi ganwn ni am y Duw bendigedig hefo'n gilydd felly, wrth gyd ganu yr emyn sydd yn datgan sanctaidd, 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 Dduw holl alluog gyda gwawr y bore, dy'r chafwn fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigaid i wein harglwydd ni.
Rhaid i chi. O, sori. Ti eisiau cael gadair fawr yn cam, fanna, ia? Iawn. Sut ydych chi? Ydych chi'n iawn? Chi ddim yn swnio'n llawn brwdfrydedd. Mae ganol gwyliau ha. Ydych chi'n hapusach na Gerbyr? Na. Oce. Ella mae genna i rhywbeth neith godi'ch galon chi. Dwi isio dod i wybod pa ddonia a talenta gwahanol sgynnoch chi, iawn? Felly dwi'n mynd i ofyn os ydych chi'n gallu gwneud rhywbeth, a wedyn ella fydd yna rhyw fath o wobr yn dod wedyn. Oce? Iawn. Y peth cyntaf dwi eisiau wybod os ydych chi'n gallu gwneud, a dwi'n mynd cyfyngu hyn i'r plant, gewch chi oedolion drio hefyd, ydych chi yn gallu cyffwrdd eich trwyn efo'ch tafod? Wan, cyn i chi drio, llaw i fyny os ydych chi'n hyderus bod chi'n gallu gwneud hynny. Dim fel yna. Trw stretcho'ch tafod i gyffwrdd eich trwyn. Llaw i fyny os ydych chi'n meddwl bod chi'n gallu gwneud hynny. Heb ddefnyddio llaw arall i wthio hi fyny. Kind of. Iawn. Okay, dych chi eisiau gweld y wobr gyntaf? Ella neith o annog chi drio chydig bach mwy. Ie? Yeah? Wendy the Worm ydi enw hwn. Mae'n siŵr bod yna brand eraill o fferins. Ond dadars syr ydyn nhw. Ie? Yeah? Oce. Llaw i fyny os ydych chi'n meddwl bod chi'n gallu gwneud o rwan. Oce. Gewch chi wneud o, peidiwch â poeni, nith o neb tu cefn i chi weld. Gewch chi drio i wneud o a na i fod yr beirniad i weld. Ti'n agos, yn dim cweit. Rwy'n arall? Dos ni di rhaid practis i chi wsos dwythau chi gael marfer trwy'r wsos. Na. Na? Na? Oedolion? Na? O, wel, be dwi'n mynd i wneud efo hyn ta? O, ti'n mynd i trio? O, ti'n agos ofnadwy, cweit. Ti'n gallu gwneud stwff arall? Okay. Mae hynny'n wir. Pwynt da. Gallu gwneud stwff arall. Iawn. Be am, na ni anghofio cyffwrdd eich trwyn efo'ch tafod, ond ar yr un thema tafod, pwy ohonoch chi sy'n gallu gwneud siap I efo'ch tafod? O, na fo, da ni well fan. Reit, llaw i fyny os da chi'n gallu gwneud siap I efo'ch tafod. Da iawn, da iawn. O, ma ni, iawn. Dwi eisiau chi ddangos I fi ta, I fi gael un. Os da chi'n mynd agor o'ch cegad, dwi'n gallu gweld. Da iawn, da iawn. Llici? A tynnu dy dafod ydi hynna. Da iawn. Da iawn. Reit. Ti'n mynd gallu? O. Ti'n gallu? Wyt, ti'n gallu. Be dwi'n mynd I wneud wan ta? Da chi eisiau fi just rhoi i'r rheina chi oedd yn gallu? Ie? Yeah? Na. Fysa hynna'n 10? Yndi? Mae o'n 10. Achos mae'r rheina ni sydd yn gallu gwneud I yn glyfrach. Y peth dwi'n gofio o ysgol uwchradd, dwi'n meddwl, oedd, mae'n debyg, mae'n un o'r pethau, mae'n rhai pobl yn gallu, a mae'n rhai pobl ddim yn gallu. Di'n byd I wneud efo faint ydych chi wedi marfer, mae'n jyst un o'r pethau rhyfedd na. Be na I ydy, na I gynnig un I bawb, ia? Ia? Sy'n rhaid I chi gymryd, maen nhw'n eitha sur, medda, Anti Gweno. Felly, newch chi gymryd un a passion ymlaen? Ia?
Cymwch y pacad a pasio fo mlaen, neu mae y slot yma wedi fynd hir iawn. Diolch. Wel, yr rheswm pam o'n isio i ni weld be da ni'n gallu wneud a ddim yn gallu wneud, a'r cwestiwn yna, come on, Rodri, beginner's mistake, rhaid das a wedyn disgwyl nhw rand yna mi. Yr rheswm pam oedd, mae yna ran o'r Beibl y byddwn ni'n gwrando yn efo nes ymlaen, lle mae Iesu yn deud stori am rhywun yn rhoid rhywbeth, a mae yna rei pobl yn meddwl bod o ddim cweit yn deg. Di, ddim yn syr? O, illa bod nhw'n hen, illa bod nhw'n syr i fod. Mae nhw'n syr. Pa di cael? Gwych. Weithiau, da ni yn gallu meddwl bod ni'n heiddi pethau gan Dduw. Ond mae'n adnod yn y Beibl yn deud, pan da ni'n meddwl am be mae Duw yn ei roed i ni yn Iesu Grist, dim pa mor glyfar ydyn ni, neu be da ni wedi wneud, neu pa mor dda ydyn ni'n llwyddo sydd yn gwneud gwahaniaeth, ond daioni a y ffaith bod Duw isio rhoi pethau da i ni. Gras ydy'r gair mae'r Beibl yn ei ddefnyddio. Gobeithio bod yr adnod. Mae ni. Hon ydy'r adnod bwysig yn y Beibl sydd yn deud sut mae Duw yn ymwneud â ni. Pan ydyn ni yn methu, deud y gwir, da ni methu bod ddigon da i Dduw. Ond gweitha hynny, mae o yn licio rhoi anrheg i ni yn Iesu Grist. A dyma'r adnod, trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd, mae un fersiwn yn dweud, a wedyn mae Beibl.net yn y gwylod yn gorffan yr adnodau, da chi ddim wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydi o. Da chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Lle ddechwa chi oedd yn gallu gwneud efo'ch tafod, ac yn dweud, o na i gymryd da a cheithydd lleill ddim, mae'r Beibl yn dweud, da ni gyd yn methu cyrraedd safon Duw, achos da ni gyd yn deud ac yn gwneud ac yn meddwl pethau sydd yn anghywir. Ond yn Iesu Grist, mae o'n dangos gras tuag at ni ac yn deud unrhyw un sy'n fodlon derbyn trystio'n Iesu Grist a derbyn yr anreg o faddeuant a fywyd sydd ganddo fo yn Iesu, da ni'n cael derbyn trwy ras. Felly, wrth i ni feddwl am be da ni'n heiddi, be sydd yn deg a ddim yn deg, trwy'r gwasanaeth bore yma, da ni'n mynd i gofio na nid be da ni'n neud sydd yn bwysig, ond be mae Duw isio roed i ni yn ei ras, yn ei gariad, a sut mae wedi gwneud hynny trwy Iesu Grist. Iawn? Felly, pan da chi'n meddwl am eich tafod, a trio gwneud hefo'ch tafod, cofiwch yr adnod yma, a bod ni'n meddwl am nid be da ni'n gallu wneud neu ddim yn wneud sydd yn bwysig, ond be mae Duw wedi wneud trwy Iesu Grist i ni. Diolch i chi. Ydych chi'n gadael un ar ôl i fi? Ta waith. Diolch i chi, gach chi eistedd lawr, a na ni gario ymlaen i addoli Duw wrth i ni weddio efo'n gilydd. Dwch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, wrth i ni fyfyrio ar y gwirionedd arbennig sydd yn cael ei gynnwys yn yr adnod da ni newydd ei glywed. Da ni'n gofyn am dy help di. Dy help di i sylweddoli, diolch moch pa mor hen neu ifanc, diolch moch pa mor eiddfed neu aneiddfed ydyn ni fel Cristnogion, bod y gwirionedd yma yn gwbl sylfaenol i'n ffydd ni. Sgan neb ohona ni le i frolio neu ymffrostio. Does na neb ohona ni wedi gallu llwyddo i hawlio bywyd tragweddol, neu ennill i ni'n hunin faddeuant achos be da ni wedi wneud trwy ras mae'r cyfan. A da ni diolch i ti am hynny. Achos mae o'n golygu na'r hyn mae pawb ohona ni angen i wneud ydy ymddiried yn o ti arglwydd Iesu. Trystio bod yr hyn nes di ar y groes yn ddigon i gyrraedd ac i ddelio a'n anghenion mwyaf difn ni. Bod y ras di a buddigoliaeth y groes yn ddigon i ganslo y ddyled y man pechod ni wedi i chreu. Bod
aberth Iesu Grist a'i atgyfodiad o yn ddigon i'n rhyddhau ni o'r caethiwed hwnnw i bechod yr ydyn ni yno fo'n naturiol. Bod yr hyn naeth yr arglwydd Iesu trwy ras hyd yn oed yn ddigon i roi gobaith i ni am fywyd tragwyddol. Yn y nerth yn hynny, trwy ddibynnu ar yn gweithredoedd yn hynny, da ni mor bell i ffwrdd. Da ni'n heiddi dim byd mond barn, ond eto trwy ras, da ni'n cael yn derbyn fel plant annwyl i ti. A da ni eisiau diolch a dathlu y gwirionedd, y reality hyfryd hwnnw y bore yma. Ac arglwydd gweddio wrth i dy air di'r newyddion da gael ei gyhoeddi yn ystod yr wythnos nesaf yn y gynhadledd, y bydd mwy a mwy o bobl, nid yn unig yn dod i ddeall hynny, ond yn dod i brofi reality hynny, wrth iddyn nhw gael ei geni o'r newydd, wrth i ti Ysbryd Sanctaidd wneud y waith. A dyna di'n dyhead ni ar gychwyn wythnos newydd. Y bydd pob un ohono ni yn profi o thras di mewn ffyrdd gwahanol. Yn dod i fodloni ar y cyflawnder sy'n ei ni yn Iesu Grist. Yn dod i sylweddoli ochr yn ochr ar pethau yr ydyn ni yn rhoi gormod o werth anyn nhw yn bywyda, bod Iesu Grist yn anghymharol. Bod Iesu Grist yn rhagori ar bawb a phob peth yr ydyn ni'n tueddu i ddeud dyma'r pethau pwysican yn bywyda ni. Neu di Ysbryd Sanctaidd yn helpu ni i weld hynny yn gliriach. A hyd yn oed os ydyn ni mewn cyfnod lle mae pob peth yn teimlo'n frwydr, mi ydyn ni'n gofyn arglwydd y byddi di yn rhoi i ni yr heddwch yna o allu ymddiried yn yr gwaith gorffenedig yma dy fab Iesu Grist wedi wneud, ac yn dy afal tragwyddol di yn dy bobl. Arglwydd, da ni yn diolch i ti am y gwersylloedd fi oedd yn cael eu cynnal yr wythnos dwytha yma. Ac mi ydyn ni o dad yn pledio y byddi di yn dod â ffrwyth o'r hyn gafodd ei hau yn ystod yr wythnos dwytha. Dwi'n dychmygu bod na nifer sydd wedi bod ar gwersyll mynd i fod yn brwydro hefo dipyn o flinder ar hyn o bryd. Da ni'n gweddio i bob un arglwydd y byddan nhw yn cael heddwch yno ti, ac y byddi di Ysbryd Sanctaidd hyd yn oed yn gweithio trwy y blinder corfforol hwnnw i ddod â bywyd ysbrydol, i ddod â gwerthfawrogiad a cymrwymiad o'r newydd i bobl, be bynnag ydi hoed eu cefndiroedd nhw, i ddilyn yr arglwydd Iesu. Ac arglwydd wrth i ni feddwl am yr ieuenctid sydd wedi bod ar y wersylloedd, da ni hefyd arglwydd yn ymwybodol bod na nifer o bobl ifanc, unai wedi neu'n mynd i dderbyn canlyniadau, aroliadau dros y pythefnos dwytha yma. Ac eto arglwydd yn dyhead ni ydy y bydd yn enwedig rhai yr ydyn ni'n gwybod amdanyn nhw sydd o bosib yn bryderus, yn ansicr be fydd yn digwydd nesaf, yn gallu dod ar pryderon hynny gyd ata ti, a sylweddoli bod gen ti ofal dros y bobl. Sylweddoli arglwydd be bynnag, boed nhw'n ganlyniadau da, neu'n ganlyniadau ella mwy siomedig yn ei gilydd, nad ydy hynny yn ddiwedd y byd. Ond arglwydd bod nhw'n gallu ymddiried yno ti fel Duw a Thad, trigarog a graslon. Un sydd yn gweld y cychwyn o'r diwedd. Ac yn bod ni'n gallu meddwl bod beth sy'n digwydd i ni ar hyn y bryd yn enfawr, arglwydd helpa ni i weld pethau o bersbectif tragwyddol. A sylweddoli nag ydy y gradd fan hyn fan draw yn mynd i wneud tamad o wahaniaeth yn dy deyrnas di. Felly arglwydd rhoi ni hyder i allu dod ata ti fel ac yr ydyn ni. Rhoi ni obaith yn Iesu Grist. Ac wrth i ni wrando ar dair di a parhau i addoli y bore yma, da ni'n gofyn y byddi di'n cysuro ni. Cysuro ni a dy bresenoldeb, cysuro ni a gwirioneddau hyfryd pwy wyt ti a be wyt ti wedi ddarparu ar gyfer dy bobl yn Iesu Grist. Cyfarfod ni felly, yn dras, cyfarfod ni mewn ffordd arbennig, a nid i'n arfogi ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaena ni, i fod yn bobl sydd yn byw dy glod di, ac yn bobl sydd yn dystion i ti, hyd yn oed yng nghanol
amgylchiadau anodd os ydym ni'n wael, os ydym ni yn brwydro ag amgylchiadau teuluol neu cyfnod anodd yn y gwaith. Arglwydd, da ni'n hyderu dy fod ti'n gallu gweithio yn bywydau ni trwy'r cyfan i gyd. Cliw yn gweddi ni felly. Bydd yn agos yn enwedig at yr rhai o'n plith ni. Da ni'n gwybod amdanyn nhw sydd yn cael cyfnod anodd ar hyn o bryd oherwydd gweiledd, oherwydd amgylchiadau. Arglwydd, bydd yn bopeth, bydd yn gair o'i cwmpas nhw. Da ni'n gweddio felly, ar i ti fendithio, ar i ti deyrnasu, ar i ti gael dy ogoneddu trwy fywyd deglwys yn bywydau ni ac ar draws y ddeiar i gyd. Cliw yn gweddi ni rwan, a maddau ni bob pechod a bai, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dowch i ni barhau i foli'r arglwydd wrth i ni ganu y ddwy emyn nesaf. Y ddechrau ohonyn nhw, mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb alldirnad y maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd, aeth twyllwch didew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefedd. Ac yna wedi honno'n syth ar ôl, da ni'n mynd i ganu emyn sydd yn deud fel hyn, y mae trysorau gras yn llifo fel y môr. Mae yn fy anwyl frawd, Iesu Grist, rhyw gyfoeth mawr yn stor. Ymlaen yr af died dwyf, mae digon yn ei farwol glwyf. Dwch ni godi i ganu efo'n gilydd.
Mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o Efengyl Mathew, ac pennod 20, adnodau 1 i 16. Da ni'n mynd i wrando ar un o ddamhegion yr arglwydd Iesu. Ac os ga i ofyn i Dafydd yn y cefn, fysa chi'n gallu symud y slides yn ei blaen, achos dwi'n debygol o ddrysu yn trio darllen a cofio beth sydd ar y sleid yr un pryd. Diolch. Felly, Mathew 20, adnodau 1 i 16. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Iesu Grist yn deud fel hyn. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ a aeth allan gyda'r bore bach i gyflogi gweithwyr i wynllan. Cytunodd a'r gweithwyr am dal o 1 darn arian y dydd, ac anfonodd hwy i wynllan. Aeth allan eilwaith tua 9 o'r gloch o bora, a gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad. Dywedodd wrth yn swythau, ewch chwi hefyd i'r wynllan, ac fe dalaf i chwi beth bynnag fydd yn 10, ac eithant yno. Yna, fe aeth allan eto tua chanol dydd, a thua 3 o'r gloch y prynhawn a gwneud fel o'r blaen. Tua 5 o'r gloch, aeth allan a dod o hyd i eraill yn sefyll yno, ac meddai wrthynt, pam rydych yn sefyll yma trwy'r dydd yn segur? Am na chyflogodd neb ni, oedd ei hateb. Ewch chwi hefyd i'r wynllan, meddai ef. Gyda'r nos, dyma berchen y wynllan yn dweud wrth ei oruchwyliwr, galw'r gweithwyr a thal eu cyflog iddynt, gan ddechrau gyda'r rhai diwethaf a dibennu gyda'r cyntaf. Daeth y rhai a gyflogwyd tua 5 o'r gloch, a derbyniasant 1 darn arian yr un. A phan ddaeth y rhai a gyflogwyd gyntaf, tybiasant y caint fwy, ond 1 darn arian yr un a gawsant hwythau hefyd. Ac wedi ei cael, dechrysant rwgnach yn erbyn y perchen tŷ, gan ddweud, dim ond 1 awr y gweithiodd y rhai diwethaf yma, a gwneithos twyn gyfartal a ni sydd wedi llafurio trwy'r dydd yn y gres tanbaid. Ond atebodd y meistr, gyfaill, meddai wrth un ohonynt, nid wyf yn gwneud cam a thi. Ond nid am 1 darn arian y cytunais da mi. Cymer yr hyn sydd i ti, a dos ymaith. Rwy'n dewis roi'r olaf yma fel i tithau. Ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun? Neu ai cenfigen yw dymateb i'm heilioni? Felly, bydd y rhai olaf yn flaenaf a'r rhai blaenaf yn olaf. Amen. Wsos dwytha, nos Sadwrn dwytha, a bod yn fanwl gywir. Mi fis i mewn sefyllfa nath wneud i mi wenu cryn dipyn. O'n i di bod efo Steff yn gwagio y fan, hefo fy nhad yng Nghyfraith, yn pigo pethau fyny ar faes y Steddfod ac yn dod â nhw'n ôl, ac oedden ni angen swpar. A nathon ni adael Steff yn Bangor Uchen gofyn lle allwn ni gael swpar. A nath Steff yn glên iawn dweud, o, mae yna ddigonedd o opsiynau yma. Ond be oedden ni chwilio amdano fo oedd fish and chips. Felly yn diwedd nes i gofio, o, mae yna shop chips ar Beach Road, yn does? Be di enw'r rhan yna, Fangor? Hirel, ia. Ia. Ac o'n i'n cofio, achos dwi'n cofio cael chips o fanno pan o'n i'n hogyn bach 20 mlynedd yn ôl, nes i fel, mae'n siŵr bod ti wedi cael. Ond yn rhyfeddol, bod ti'n Chinese erbyn hyn, oedden nhw yn gwneud fish and chips. Felly dyma ni'n mynd, a dyma ni yn rhoi yn ordor i mewn. A be nath neud i mi wenu oedd hyn? Yn had yng Nghyfraith yn glên iawn nath ordro chips. Ac y cwestiwn, take away neu da chi eisiau eistedd mewn? Eistedd mewn. A wedyn, dyma ni'n ordro, fish and chips, sausage and chips i fi. Be sa'ch chi licio fel diod? A dyma'n had yng Nghyfraith yn deud fel shots. Pan nad o de?
Wan, da chi chwerthin, a nes i chwerthin chydig bach. Achos, nath o atgoffa fi o rhywbeth o'n i'n ffeindio'n fascinating am yn heilwng hyfraith. Maen nhw i gyd yn yfad te efo chips. Yn ddi-ffael. A pan nes i, wel, dim pan nes i gyfarfod Gwen o gyntaf, achos nes i chyfarfod ti yn yr ysgol, ond pan nathon ni gychwyn canlyn gyntaf, a pryd bynnag nathon ni gael chips, a dyma Gwen o'n gwneud panad efo'r chips, nes i sbio ni'r hyfad a dweud, be di hyn? O'n i rioed, di dod ar draws yr arferiad yma blaen. Llaw i fyny os da chi'n cael chips, os da chi'n cael panad o de efo'ch chips. Wan, dwi'n eisiau gwneud hwyl am eich pen chi, mae hynna'n iawn, ond oedd Gwenno yn meddwl bod pawb yn y byd yn cael panad o de efo chips. O'n i'n dod o deulu gwahanol. Oedd o'n beth rhyfedd i mi. A pan nath yn had yng nghyfraith, wneud hyn o Sadwrn dwytha, nath o'n neud i mi chwerthin, achos nes i gael yn atgoffa. Da ni gyd yn wahanol, dydyn. Mae ffordd ydyn ni yn gwneud pethau yn wahanol o deulu i deulu. A weithiau, pan da chi'n ymwneud â teulu gwahanol, a da chi'n gweld y ffordd maen nhw'n gwneud pethau, da chi'n meddwl, beth sy'n ar i chdi? Dim dyna dwi di arfer efo fo. Ond hag i chi feddwl, pam yn y byd mawr mae Rhodri'n sôn am chips a cael tre hefo chips? Pan nathoch chi glwad y ddameg yma, tybed be oeddech ymatab cyntaf chi? Nathoch chi feddwl, taswn ni yn cyflogi pobl, nid dyna fyswn i'n neud? Nathoch taro chi chydig bach yn od y ddameg yma Iesu wedi deud? Tybed ydy'n disgwyliadau ni o degwch yn wahanol? Ac wrth ddarllen dameg, neu gwrando ar ddameg Iesu Grist, nathon ni fel, mae'n anharo fi fel gwerthoedd chydig bach yn anisgwyl. Dwi'n meddwl bod hynny yn mynd i ddigwydd yn aml iawn, yn enwedig heddiw. Achos mi da ni'n byw mewn cyfnod ac mewn diwylliant lle mae'r terma cydraddoldeb, tegwch, cyfiawnder yn cael ei defnyddio yn gyson yn dydi. Ond mae tegwch, cydraddoldeb a cyfiawnder yn ei olygu yn gallu amrywio o berson i berson. Ac a deud y gwir, fyswn i'n mynd mor bell a deud na un o'r pethau anodda am yn cyfnod ni ydy bod y terma yma fel hawliadynol, cyfartaledd, cydraddoldeb yn cael ei defnyddio, ond maen nhw fel arfer yn cael ei defnyddio mewn gwagle. Pan mae'r Beibl yn sôn am degwch neu cyfiawnder, mae o yn cael ei gyflwyno i ni mewn cyd-destun tra gwahanol. Achos yn y Beibl trwy'r amser, mae yna Dduw sydd yn feistr ac yn arglwydd. Ond yn byd ni, mae cyfiawnder yn cael ei sôn amdano fo heb fod Duw yn rhan o'r equation o gwbl. A dyna pan bod yna gymaint o wrthdaro yn digwydd. Mae beth sy'n gyfiawn i un person yn byd ni yn rhywbeth hollol anghyfiawn i berson arall. Mae beth sy'n deg i un yn mynd i fod yn eithriadol o anheg i rhywun arall. Ac yn y ddameg yma, da ni'n gweld yr elfenna yna'n dydan. Be sydd yn deg? Be sydd yn gyfiawn? Be sydd yn dda? Ac wrth i ni fyfyrio ar y ddameg, dwi eisiau i ni ystyried be mae Iesu yn ei ddeud yn y ddameg, ond hefyd dwi eisiau i ni fod ddigon agored i ni allu deud, dwi'n gweld y fama, yn y tensiwn yna, y dwi'n deimlo pan dwi'n clywed y ddameg, mae o'n dangos i fi bod fi ella wedi mynd efo llif y byd. Yn hytrach na mod i meddwl am gyfiawnder a thegwch a daioni yn y ffordd mae'r Beibl yn ei gyflwyno fo, dwi wedi mynd efo sut mae'r byd yn cyflwyno'r negeseuon yna. A angweddi fi ydy y bydd y ddameg yma'n helpu ni edrach ar be da ni'n feddwl, edrach ar y ffordd ydyn ni yn gweld ni'n hunin, yn gweld y byd o'n cwmpas, a gofyn i'r ysbryd os liciwch chi adjustio yn meddwl ni. Dod â ni nôl i'r hyn mae'r arglwydd Iesu yn dysgu ni am deyrnas Dduw ac amdano fo yn y pen draw. Felly, os da chi'n teimlo anghyffyrddus, peidiwch â poeni. Fyswn i'n awgrymu bod o'n beth da yn bod ni wrth glywed y ddameg yma
yn teimlo'n anghyffyrddus. Felly be da ni'n gael yn y ddameg ydy disgrifiad Iesu o deyrnas nefoedd ynde. Mae teyrnas nefoedd yn debyg i cychwyn y ddameg. Ac yn aml pan mae Iesu yn dysgu ar ffurf dameg, be mae o'n neud ydy mae o'n defnyddio elfennau cyfarwydd, pethau da ni gyd yn gallu dychmygu, ac yna yn newid be da ni'n ddisgwyl sy'n mynd i ddigwydd. Ac yn y newid yna, mae o yn gobeithio yn dangos i ni rhywbeth da ni heb ystyried o'r blaen ynglyn â pwy ydy Duw, be sydd yn wir yn heyrnas nefoedd, ac ella yn hynny bod o'n helpu ni i weld lle da ni wedi mynd i gyfeiriad anghywir. Ond dowch i ni ystyried felly be yn union mae Iesu yn ei ddeud yn y ddameg yma. Fel pob dameg, pan ydym ni'n trio gwneud synwyr ohoni hi, mae cyd-destun yn bwysig yn dydi. Deud gwir, fyswn ni'n mynd mor bell a deud mae cyd-destun yn bwysig, nid yn unig efo damhegion Iesu Grist, mae cyd-destun yn bwysig wrth trio dall unrhyw fath o stori yn dydi. Enghraifft, taswn ni yn deud wrthych chi bo fi wedi bod yn tynnu arwydd y Mangor i lawr. So chi'n meddwl, what? Pam? A wedyn ella bysach chi'n meddwl yn sydyn, well, hold on wan, dwi'n gwybod bod na pobl wedi bod yn tynnu arwyddion y Mangor yn y 70au, 80au fo'r ymgyrch iaith, ond di'r hodrim cweit digon hen i hynny. Da chi'n gallu gwneud synwyr o'r datganiad yna, heb i fi roed cyd-destun na'r arwydd nes i dynnu lawr os ystwytha oedd yr arwydd for sale yn yr ardd, yn y tŷ da ni newydd brynu Mangor. Mae'r cyd-destun yn helpu chi beidio panicio, beidio ffonio'r heddlu'n cwyno amdano fi. Mae'r cyd-destun yn helpu chi wneud synwyr o be o'n i wedi ddeud yn gynharach. Pan da ni'n trio dall dameg Iesu Grist yn fama, mae yna ffram o gwmpas y ddameg. Ac os ydy y Beibl o'ch blaen chi, edrychwch efo fi ar benod 20. Neu'n benodol, edrychwch efo fi ar yr adnod cyn hynny. Diwedd penod 19, adnod 30 Mathew 19. Da ni'n clywed Iesu'n deud hyn. Ond bydd llawer o'r rhai blaenaf yn olaf, ac o'r rhai olaf yn flaenaf. Mae teyrnas nefoedd yn debyg i berchen tŷ a'i allan gyda'r bore bach. Dyna gychwyn y ddameg, a neidiwch efo fi i ddiwedd y darlleniad. Mathew 20, adnod 16, Iesu eto'n deud, felly bydd yr rhai olaf yn flaenaf a rhai blaenaf yn olaf. Dyna i chi'r cyd-destun. Mae'r ddameg yma mae Iesu Grist yn ei ddeud am deyrnas nefoedd hefo dau beth tebyg iawn i'w gilydd, dau ddywediad gan Iesu Grist, ac mae'r ddameg fel tasa hi'n esbonio y dywediad yna. Y rhai blaenaf yn olaf a rhai olaf yn flaenaf. Wan, mae o'n dywediad lle ydych chi'n meddwl, be mae hynna'n ei olygu? Wel, mae'r ddameg yma'n helpu ni i ddallt hynny. Ac yn helpu ni i ddallt o bosib bod Iesu'n deud hyn ar ôl i Pedr ofyn cwestiwn. Eto ar ddiwedd Mathew penod 19. Os ydych chi'n cofio yr hanes yn Mathew 19, mae ddyn ifanc cyfoethog yn dod at Iesu, ac mae o'n mynd i ffwrdd yn drist, achos nad ydy o'n gallu derbyn be mae Iesu wedi ddeud wrtho fo, am werthu i eiddo a'i ddilyn o. A wedyn adnod 25, adnod 25, penod 19, mae Pedr yn codi lais, adnod 27 di. A tebodd Pedr ef, dyna ni wedi gadael pob peth ath ganlyn di, beth felly a gawn ni? So mae Pedr fel tasa fo'n dweud, iawn, da ni'n cychwyn dallt sut mae pethau'n gweithio, wan da ni wedi gwneud y peth da yma, yn gadael yn rhwydi a'n lucrative busnes pysgota, be da ni'n mynd i gael wan? Dyna sut mae'n gweithio, ynddo? Da ni'n ildio pethau, ac felly da ni'n cael stwff. A mae Iesu'n dweud, mae llawer o rhai blaenaf yn olaf a rhai olaf yn flaenaf.
a wedyn yn cyflwyno dameg. Felly dwi'n diawgrymu wrthych chi bod Iesu yn hyn yn delio hefo'r meddylfryd y byd sgynnon ni. Lle da ni'n deud, da ni'n dall sut mae stwff yn gweithio. Da ni'n gwneud pethau a da ni'n cael pethau nôl. Dyna'r egwyddor da ni'n dilyn ac yn disgwyl i bethau ddigwydd yn bywydau ni. Ond mae Iesu isio yn stopio ni rhag mynd lawr y trywydd yna a dweud, nid felly mae pethau'n gweithio yn Heyrnas Nefoedd. Deud y gwir, mae pethau fel arall rownd yn Heyrnas Nefoedd, achos y bobl sydd yn meddwl mwy am be dwi'n gael, ydy rhai sy'n mynd i fod olaf, a rhai sydd, fel oedd Dafydd yn pregethu rai wsnoson ôl, rhai sydd yn dlodion yn yr ysbryd, rhai sy'n deud, wel, sgynna i'n byd, sydd fwyaf tebyg o dderbyn o heilioni Duw. A mae'r ddameg yma yn help i ni wneud synwyr o hynny. Ond dwch ni fynd ymhellach felly i ystyried be'n union mae'r ddameg yn ei ddangos i ni. Wrth i ni edrach ar y darlun da ni'n gael o'r meistr, o'r perchennog, o'r arglwydd, ac yna y darlun da ni'n gael o'r gweithwyr. Achos trwy'r ddameg, mi da ni'n mynd i weld rhywbeth arbennig am awdurdod a daioni yr arglwydd, a da ni'n mynd i weld rhywbeth arbennig am ymateb y gweithwyr i'r hyn y mae'r meistr yr arglwydd wedi wneud. Iawn, dwch i ni ddechrau felly hefo y perchennog. Perchennog o wynllan sydd yn gwneud y sgîm yma o gyflogi gweithwyr. Dwi am awgrymu wrthych chi bod cymeriad perchennog y wynllan yn hollol allweddol i'r ddameg yma. Petai perchennog y wynllan yn gweithredu fel pob perchennog gwynllan arall, fasa na ddim dameg. Achos fysa hi'n stori eitha diflas run of the mill, mi oedd na berchennog gwynllan o gynno waith angen i wneud, a mae'n cyflogi gweithwyr. Diwedd y stori. Yr hyn sydd yn gwneud y ddameg yma mor gofiadwy ydy bod y ffordd mae'r perchennog yn mynd at y broses o gyflogi gweithwyr mor anarferol. A da ni'n cael y manylion yn dydan. Mae'n cychwyn yn y bore bach, 6 o gloch y bore, arferol, mi fysa pobl oedd eisiau gwaith i gyd yn mynd i y man oedden nhw'n ymgasglu yn y farchnad. Ac mi oedd pobl oedd angen gweithwyr yn dod, o'na ddim job centres oedd gynnu, oedden nhw'n dod i'r farchnad ac yn dweud, chi, mae gynna i y gwaith yma i chi wneud, ydych chi'n fodlon gwneud y gwaith am y swm yma o arian. A'r swm ydy 1 darn arian, denariws, sef cyflog arferol am ddiwrnod o waith. Felly mae'r perchennog am 6 o gloch y bora wedi mynd i gyflogi pobl a deud, dyma'r deal, ydych chi'n hapus? Gret. So far, so usual. Dyna fysa ni'n ddisgwyl. Wrth i'r ddameg symud yn ei blaen, mae pethau'n cychwyn newid. Mae'n cytuno efo'r gweithwyr am dal, 1 darn arian, a maen nhw'n mynd i'r wynllan, dyna fo. Ond mae perchennog y wynllan yn mynd allan eilwaith. 9 o gloch y bora wan, mae yna deirawr di pasio, teirawr amser gwaith. Ella bod chi a fi ddim yn cychwyn gweithio am 6 o gloch bora. Sa ffarmwrs broaled yn deud wrthyn ni bod nhw yn. Ond dyna y drefn yng nghyfnod Iesu Grist. Cychwyn am 6 yn bora, gorffan am 6 yn nos. Felly mae o dal yn ei ddwrnod gwaith, a mae'r perchennog gwynllan yn mynd i gyflogi mwy o bobl. Hein ydy'r criw, chafo ddim i cyflogi am ba bynnag reswm am 6, a maen nhw dal yna yn chwilio am waith. Ia, chi hefyd. Mae'n gwneud hynny am 9 o gloch y bora. A wedyn, mae o'n gwneud y nes ymlaen hefyd. Am hanner dydd. Ond sylwch bod y deal chydig bach yn wahanol am 9 ac am hanner dydd. Adnoda 3 a 4. Aeth allan eilwaith tua 9 gloch y bora, gwelodd eraill yn sefyll yn segur yn y farchnad, dywedodd wrth yn swythau, ewch chwi hefyd i'r wynllan, ac fe dalaf i chwi beth bynnag fydd yn 10. Neu'r gair llythrenol yn y Groeg, be bynnag sydd yn gyfiawn, mae o'n ei ddeud.
So mae'r gweithwyr yma sydd yn mynd am 9 ac am hanner dydd, maen nhw'n mynd i weithio, a dyn nhw'n siŵr am faint o gyflog. Mae rei sydd wedi bod yna am 6 yn gwybod faint maen nhw'n mynd i gael, ond mae rei 9 a hanner dydd yn mynd gan wybod y cawn nhw, neu maen nhw'n gobeithio cael, cyflog teg neu cyfiawn. Dyna a ddewid y perchenog. A maen nhw'n mynd, a maen nhw'n gweithio. A mae'n cario mlaen y patrwm. Ac i wrandawyr yng nghyfnod Iesu Grist, maen nhw'n meddwl, na, come on, nwan. Nes ti gychwyn ffwrdd y stori yma gyda ni hefo chdi, ond rwan, mae hyn yn absurd. Does na neb dal yn cyflogi trwy'r dydd, achos ti'n gwybod faint o waith sy'n ei wneud, pam wyt ti dal i fynd? Ond mae o'n mynd am 3, a mae o hyd yn oed yn mynd am 5 o gloch. Wan, ystyriwch hyn wan, 5 o gloch, dim ond awr o waith sy'n na ar ôl i'r rhain wneud, a da ni'n tybio bod yr rhain wedi bod yma o bosib ers 6 o gloch bore. Yn desbret i gael gwaith, a dwi'n tybio bron ac anobeithio meddwl o dyna ni. Dwi'n gorfod mynd adra, di gwastraffu'n wrnod, siŵr o fod yn teimlo'r gwarth, yr embaras yna, bod gennau ddim bwyd, dim byd i roed ar y bwr i'n heulu. Am 5 o gloch, mae'r perchenog tŷ yn mynd, ac yn gofyn iddyn nhw, beth ydych chi'n gwneud yma? Pam ydych chi'n segur yma? Adnod 7, am na chyflogodd neb ni oedd ei hateb, ewch chwythau hefyd i'r wynllan, meddai ef. Dim sôn am unrhyw gyflog iddyn nhw. Just deud, gerwch i'r wynllan, boes. Petai hwn yn berchenog anifyr, cyfrwys, fysa fod i gallu deud, nes i rioed deud bod fi'n mynd i roi cyflog i chi. Nes i just deud, gerwch i'r wynllan. Ond i ddim, na di. A dyna di'r pwynt yn y ddameg. Edrychwch ar gymeriad, edrychwch ar y ffordd mae'r perchenog yma yn ymwneud â'r amrywiol weithwyr yma. Mae o'n dangos i ddechrau bod gyda awdurdod yn does. Os edrychwch chi hefo fi ar adnod 12, pam yna ffrau, pam yna rwgnach yn digwydd yn nes ymlaen ar ôl talu'r cyflog, mae'r perchenog tŷ yn deud wrthyn nhw, gwranda, mae genna i hawl i roed o'n arian be dwi yn dymuno i wneud efo fo. Adnod 15 ydy hynny'n de. Ond nid yw'n gyfreithlon i mi wneud fel rwy'n dewis am heiddo fy hun. Mae gen y perchenog tŷ, perchenog o wynllan yma, hawl i roed o'i gyfoeth i bobl fel y mae o'n weld yn dda. Ond eto yn cyfnod ni, mae gennym ni gyfraith yn does sydd yn deud mae rhaid i chi roed hyn a hyn o gyflog mewn cyd-destynau gwahanol, ond dim yn cyfnod Iesu Grist. Mi oedd gennyn nhw ryddid i fod mor deg, neu anheg, hael, neu stingy, ac oedden nhw'n gweld ora. Felly mae'r awdurdod gan perchenog o wynllan i dwyllo ac i fod yn grin tachlyd hefo'i arian pan mae'n dod i'r gweithwyr yma, ond mae o'n dewis peidio gwneud hynny. Wel, dwi eisiau deud wrthych chi bod hynny'n dangos rhywbeth i ni am Dduw. Mae o'n dangos i ni bod o yn feistr, bod o'n sofran, bod gynno fo'r awdurdod drost y cyfan o'r greadigaeth, ond eto mae o'n dewis ymwneud â ni mewn ffordd hael. Mae o'n dewis ymwneud â ni mewn ffordd gyfiawn a graslon. A dwi eisiau pwysleisio hyn. Yn nes ymlaen yn yr hanes, mi da ni'n clywed y gweithwyr, rhai o'r gweithwyr yn cychwyn grwgnach, yn cychwyn cwyno. Da ni wedi bod yn gweithio ys 6 gloch o bora, a mae hein mond wedi gwneud awr, Johnny come latelys yma, a mae nhw wedi cael yr un cyflog â ni. Di hynny ddim yn deg? Da chi'n tybio, fysa nhw yn deud. Oedden chi'n meddwl, ydy'r perchenog yma wedi bod yn anheg? Ydy wedi bod yn anghyfiawn? Na. Mae'r rhai sydd wedi bod yn gweithio ys 6 wedi cael cyflog teilwng. Cyflog oedden nhw'n gwybod oedden nhw'n mynd i gael, oedden nhw'n gwybod y deal. Di'r perchenog tŷ yma ddim wedi twyllo nhw mewn unrhyw ffordd. Mae di'r rhoi iddyn nhw be nath o addo sydd yn gyflog teg.
Y rhai yn ddiweddarach nath ddod ar y sail dowch i weithio i mi a mi na i roed i chi beth sy'n deg neu'n gyfiawn, maen nhw wedi cael hynny hefyd yn dydyn. Dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod y ddameg yma yn dangos bod yr arglwydd nid dim ond yn gyfiawn, ond mae o'n fwy na chyfiawn. Achos mae o yn rhoi i bobl be maen nhw'n heiddi, ond mae o'n rhoi i rai mwy na maen nhw'n ei heiddi. A dyna da ni'n ei weld yn Iesu Grist, dyna da ni'n ei weld yn yr Efengil ynde. Dychmygwch, neu dim dychmygwch, cofiwch fod Iesu Grist wedi deud bod daioni Duw mor rhyfeddol nes bod o'n dangos daioni tuag at bobl pw bynnag ydyn nhw, sut bynnag maen nhw'n ymatab iddo fo. Ynddi? Mae yna elfen o ddaioni Duw lle mae o'n rhoi yn hael hyd yn oed i'r bobl sydd yn ei wrthod o. Mathew 5 yn deud fel hyn, Iesu wrth gwrs yn dysgu. Mathew 5:45. Yn annog ni i fod yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd, oherwydd y mae ef yn peri i'w hael godi ar y drwg a'r da, ac yn rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. Felly mae Duw yn dda tuag at bobl sydd yn heiddi dim, pobl sydd yn dragwyddol yn mynd i fod yn golledig achos bod nhw'n gwrthod Iesu Grist. Dio ddim yn anheg efo'r bobl hynny, ond mae o'n fwy na chyfiawn hefyd, dydy, mae o'n gyfiawn a mwy. Achos mae o'n dangos heilioni rhyfeddol at bobl eraill sydd yn heiddi dim, pobl sydd yn dod i ymatab i welwad o yn Iesu Grist. A dyna lle da ni'n dod nôl at elfen o'r stori plant. Os ydyn ni yn cychwyn meddwl am yna reina ni'n heiddi pethau mae Duw yn ei roed a mae yna rei eraill ddim, da ni ar y trac anghywir o'r cychwyn cyntaf. So neb yna ni'n heiddi dim byd. Y gwir brawychus ydy, petai ni mynd at yr arglwydd Dduw a deud, esgusoda fi, dwi isio'n heiddiant, trwy'r Beibl da ni'n gweld na marwolaeth ydy'n heiddiant ni pawb o'na ni. O ar y ddeden, da ni'n clywed mae heiddiant ni yn sgil yn pechod ydy marwolaeth, cyflog pechod ydy marwolaeth. Ond yn Iesu Grist, mae Duw yn deud, bod chi'n mynd heiddi dim byd, os ddewch chi atai, os drystiwch chi yna i, mi gewch chi fwy na cheiddiant, mi gewch chi ras. A mae'r ddameg hon yn adlewyrchu hynny mewn ffordd arbennig. Mae gan yr arglwydd sofraniaeth dros yn bywyda ni. Ond yn Iesu Grist mae o yn dangos bod o'n gyfiawn, ond mae o'n fwy na chyfiawn. Mae o eisiau bod yn hael hefo ni trwy'r Efengil. Felly, gai ofyn i chi yn sydyn, ydych chi'n gweld Duw felly? Neu ydych chi wedi mynd i feddwl bod Duw yn gyrru'n tachlyd, yn stingy, yn anheg hyd yn oed? Darllenwch y ddameg eto. Myfyriwch ar y darlun yr ydyn ni'n ei gael o'r Duw bendigedig yma sydd yn mynd allan ac allan ac allan at bobl. Sgyn ddim byd, nag oes? Chwa, maen nhw yna yn twydlo'i bodia yn deud sa neb arall di cyflogi ni, sa neb arall yn mynd i roi pres i ni. Mae'n mynd allan ac allan ac allan ac yn deud, dwch, a na i roi i chi. Na i roi i chi beth sy'n gyfiawn, ond os da chi'n trystio na fi, mi gewch chi hyd yn oed yn fwy na be oeddech chi di ddychmygu hyd yn oed. Felly, da ni'n gweld awdurdod a daioni y perchenog tŷ. Ond mae hynny wedyn yn naturiol yn gwneud i ni ystyried y matab y gweithwyr, a hyn, os liciwch chi, di'r cymhwysiad wedyn i chi a fi ynde. Os ydyn ni'n gweld yn yr Efengil yn Iesu Grist, sut mae Duw yn llawn awdurdod, ond eto'n llawn gras a daioni, sut ydyn ni'n ymatab i hynny? Sut ydyn ni yn ymatab i hynny ella yn benodol pan da ni'n gweld Duw ar waith y mywydau pobl eraill? Pan ydyn ni o bosib yn cychwyn cymharu'n hunin a phobl eraill? Mae y gweithwyr oedd wedi bod wrthi ers 6:00 wrth siarad hefo y goruchwyliwr yn dangos agwedd y byd yn dydi. Achos maen nhw wedi tybio, achos bod nhw wedi gweithio'n hirach, bod nhw rhywsut yn heiddi mwy. O'n i'n darllen yn ddiweddar am ddyn o'r enw Michael Bloomberg, yn gwybod os da chi wedi clywed amdano fo.
Oedd o'n Americanwr yn arfer bod yn faer dinas Efrog Newydd. A mi nath o'n wneud araith yn 2015, araith lle oedd o yn camol ei hun. Lle oedd o'n mynd trwy'r holl bethau yma oedd o wedi wneud fel maer Efrog Newydd, a'r stwff oedd o'n meddwl oedd o wedi gyflawni yn yr ôl honno. Ac oedd o'n cychwyn rhestru y ffyrdd oedd o wedi helpu pobl New York. Oedd o wedi gwneud pethau oedd wedi lleihau gordewdra, oedd o wedi banio smocio mewn llefydd cyhoeddus, oedd o wedi rhoi rheola mewn lle i mynd i'r afal a problemau hefo gynna, a mae o'n gorffan i araith fel hyn. Dyma sut oedd o'n gorffan. I'm telling you, if there is a God, when I get to heaven, I'm not stopping at the gates to be interviewed. I'm going straight in. I've earned my place in heaven. It's not even close. Nobody can stop me. Dwi'n mynd i awgrymu wrthych chi bod hwn yn dangos i ni agwedd y byd. Dwi di gwneud y stwff mae i gyd. Dyna fo, dwi'n heiddi gwobr am hynny. Os oes na ddew. Sy'n ddiddorol. Lle mae o'n deud, os oes na ddew, a wedyn mae o'n cymryd y ganiataol bod na nefoedd. Lle, os da chi'n meddwl, wel, os da chi'n meddwl bod na ddew, sut da chi'n tybio bod na nefoedd wedyn? Ta waith. Ond mae'r agwedd yna yn hawdd yn gallu hyd yn oed o mewn i'n meddylfryd ni fel Cristnogion. Dwi di aberthu'r pethau yma. Dwi di cyflawni, dwi di gwasanaethu yn hael. Dwi'n heiddi rhywbeth am hynny. A dyna yr tinc bach da chi'n glywed yn Pedr y niwadd pennod 19. Da ni di gadael y pethau yma i gyd arglwydd. Felly, be da ni'n mynd i gael? A mae Iesu'n dweud, ti'n di dallt yn iawn? Ti'n wir wedi amgyffred be mae pwy ydw i a'r gras ydw i'n ddangos teg at y ti yn ei olygu. Nid yn unig rwan yn y sefyllfa arbennig yma, ond yn heyrnas nefoedd. Mae yna sôn am wobrwyo, mae yna sicr fendith hyfryd i ni, ond dydy o ddim yn gweithio ar ryw fath o deal na i wneud ABC, a mae Duw wedyn yn gorfod gwneud Di Duw ddim yn ddyledus i ni, mewn unrhyw ffordd fod i'r arglwydd. Mae o di gwneud mwy na da ni'n heiddi i ni yn barod, achos da ni yma. Da ni'n cael profi cariad, mae gennym ni ddonia gwahanol. Mae o di'n bendithio ni yn llawer mwy da ni'n heiddi yn barod. Ac felly'r agwedd briodol mae'r ddameg yma ni awgrymu ydy bod ni yn bobl sydd yn debycach i weithwyr 5 o gloch. Sydd i mynd at Iesu Grist heb unrhyw obaith. A tasan ni ddim yn mynd at Iesu Grist, fysa ni'n deud dyna fo, mae di gorffan yna ni. Sgynna i'n byd i gynnig. Mynd a trystio'n llwyr yn aioni a heilioni perchenog yma, ac wrth wneud hynny, derbyn cyfoeth di ben draw yng Nghrist. Dyna be mae gweithwyr 5 o gloch di gael, ynddo? A maen nhw, y bobl oedd olaf yn cael bod flaenaf oherwydd pwy ydy'r meistr, oherwydd pwy ydy Duw. Wan, i chi a fi, mae yna rybydd yma yma, does? Mae yna rybydd bod ni ddim yn mynd i'r pwynt yna, os da ni wedi ymddiried yn Iesu Grist, lle da ni'n tybio bod Duw mewn dyled i ni mewn unrhyw ffordd. Ac yn sicr bod ni wedyn ddim yn mynd i'r mentality yma lle da ni'n edrych ar bobl eraill ac yn dweud, pam bod o'n cael y stwff yna? Dwi di aberthu fy mhenws nosa. Mae Cristnogion eraill yn gallu mynd am weekends braf, dwi'n methu achos dwi'n gorfod pregethu bob dydd Sul. Siawns bod fi wedi gwneud gwaith da, ond nid ydy Duw fod i roi pethau gwell i fi. A mae diafol yn gallu annog y chwerder yna yn clona ni, dydy. Ond dowch i ni fod yn onest, da ni'n heiddi dim byd, a da ni wedi derbyn mwy na'n heiddiant yn Iesu Grist. Ac mewn man arall, lle mae'r disgyblion yn cael eu temtio i ymfalchio yn be maen nhw wedi wneud,
Mae Iesu yn dysgu fel hyn. Luc 10:20. Peidiwch â llawenhau yn yr hyn da chi'n gallu wneud, bod yr ysbrydion yn ymddarostwng i chi, llawenhewch oherwydd fod eich enwau wedi ei ysgrifennu yn y nefoedd. Peidiwch â cymharu eich hun i Gristnogion eraill. Sicr peidiwch â cymharu eich hun i bobl sydd ddim yn credu. Edrychwch ar yr arglwydd, edrychwch ar Iesu Grist. Ac wrth i chi ryfeddu at be mae o di wneud drostach chi, yna mi newch chi sylweddoli, diolch ddylswn i'n wneud. Diolch a llawenhau yn y gras, yn yr heilioni rhyfeddol mae o wedi ddangos. Felly, be amdani? Ydyn ni'n teimlo bod ni heb gael digon gan yr arglwydd? Ydyn ni mewn rhyw ffordd yn edrych ar Gristnogion ella hefo donia gwahanol i ni ac yn dweud, swn i'n licio bod fel yna? Neu ydyn ni yn gallu sylweddoli bod Duw yn Iesu Grist, nid yn unig wedi darparu ar ein cyfar ni, ond mae wedi darparu i ni allu bod mewn perthynas efo fo yn y sefyllfa ag yr ydyn ni. A mae sefyllfaoedd ni gyd yn mynd i fod yn wahanol. A mae gynno fo gyfoeth o ras a chariad i chi a fi i fod y bobl mae o wedi'n creu ni i fod. Diolch yn gwneud camgymeriadau. Mae yna frwydra mynd i ddod, mae yna achlysuron anodd yn mynd i godi yn yn bywydau ni, lle da ni'n mynd i stryglo. Ond peidiwch ag edrych arnach chi'ch hun a chymharu i bobl eraill. Peidiwch ag edrych ar lwyddiant bobl eraill. Edrychwch ar Iesu Grist a sylweddoli be da ni'n heiddi. Ac yng Nghrist gweld, mae o wedi derbyn yn heiddiant ni. Dyna pa mor fawr ydy gras a chariad Duw tuag ato ni. Mae di rhoi i fab i hun i dderbyn yn heiddiant ni, fel bod ni yn cael heiddiant Crist bod ni ddim mewn unrhyw ffordd wedi gwneud unrhyw beth i heiddi hynny. O'n i'n dyfynnu wrth y plant Effesiaid 2. Na i ddarllen i chi yr adnodau eto 8 i 10. Trwy ras rydych wedi eich achub, trwy ffydd, nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi'n creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi drefnu ni o'r dechrau. Wch ni ymatab i alwad perchenog y meistr yr arglwydd i ddod i wynllan o i wneud i waith o. Diolch gwahaniaeth pwy sydd dod o'n blaena ni. Diolch gwahaniaeth pwy sydd yn mynd i ddod ar yn hola ni. Os ydy o'n yn galw ni, mae gennym ni waith i wneud. Mi da ni wneud y gwaith hwnnw yn ddiolchgar a rhyfeddu at y ffaith bod ganddo fo. Bod ganddo fo ddaioni, bod ganddo fo heilioni, bod ganddo fo gyfoeth ar yn cyfar ni gweitha'n heiddiant. Clod i'w enw. Amen. A da ni am orffan yn canu am y cyflawnder sydd na i ni yn Iesu Grist gweitha yn cyflwr. Dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm ar Iesu'n llawn. Mae fi yn dlawd heb feddu dim a cyntau'n rhoddi popeth ddim. Ei ganmol bellach hwnna fo hyd, heb dewi mwy tra bwyn y byd. Dechreuai sgan a berin hwy, nag y ceir diwedd arni mwy.
arglwydd delia ni. Delia ni, a chyflwr yn calonna ni fel ag yr ydyn ni bore yma. A dangos i ni pwy wyt ti yn Iesu Grist. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.